matang na laikidaba Robin Hood pu ningba amadi mahaki laikidabagi mapok kumona lakpata koi notice window gi maiki digi amadi staff sing gi maiki digi su koi ikai khumnaba amadi ikoknona norpu chari amadi ozagi wena haiba tare koi inkhala liba mahiro sing da masi kaufade haina su kari mopi thamini oja koi gi Robin ki ILP gi matang da laikidaba sigi matang da hanbo wena masi gi tetakpa oiba amtang thambiramo Hamoda notice window yengiriba man project ko kai khunu sari hoina ngasigi host webiriba ojara keshor thodam amadi all staff ko kai khunu sari ojara keshor ngasi se ko gi comfortable ne tare ko gi kamna ha wai ba dugumba ko gi shatrama Robin Hood ko gi yamna atang ba dugumba lamyan mani ko adu haibi hai dongna ba tare ko aduna mana legidaba se ko hangan au ning jama tam da am pung nungsin ngai haidar ko ka amani masi center gi lengak na center gi government na center gi lusing basing na manipur da koi ILP pi re manipur ga friend to khalla bani ga na masi high reversing gi ba credit goes to se ko adu gumba lengak na or center na tawibo oiraga su ILP si pi da ba yade ILP sina koi manipur gi ba du gumba koi yellow missing yo bangang lo mai tare ko mai hoda ba yade khala kanda changchang gi yo mayam ni khoi kaw ya de ko matam nu da imai ben kaya ama ko butna tear gas na ko tear gas kapsan mi ba bunan ne pi ba satri kaya ama masam phoi bi ba satra kaya ama sagi tear gas ki maru na padra sokhi me ama ko adu manung da masidi Robin Hood su ko miyam gi mihut chindana mahut chindana aduguma ILP dong te specially chatra moina namyan ma moina ekoi thoi thagi haitare ko police ki nongoi maruna palaga ko aduna sugumba laioi khara badugumba Robin Hood na haitare ko koi miyam gi damak lamjing mera oi biramba miyam gi damak khanbira kan ngasi ILPC matam do ho ho gi praja sing khara du ki wena ekoi ho gi be ho na te ko manipur da lehori badugumba masagi bracket officers sing MLA sing tawang officers mayam gi masama sugi mogi tungi miron gi tungi lambi amagi damakta ngasi ILP se apunba manipur khundamene fru kuding mak maroni yelomi ko kuding makki badugumba khundamene fru kuding makki dugumba tungi ko protection pi mangam badugumba posa mani haije ko khangmi bam sange aduna ngasi di ka dawre aduna sumaina ko gi miyam gi natragana mayam gi hotnabada thawaina pon thapi hiba thawai thagi badugumba lamyan ba athobo jingsi koina matam gi oina ningsing ekoi ngamjaba kendan dum sukal laga dare ko kai kono upiba asagi tungi horaiba miron tungi horaiba naha tungi horaiba satra khuding magna ngasi ka haini ojara ke so ka haini asugumba lamyan mayam singi oiba pathongna maringjen moina tobiramba moina kathokhiba sigi wari paringje ekoi no hono na ningsing bi sangai ko na tungi miron da tungi satra singda sung labak ki chiro tanjada logo do thodang logo do thongna ko ekoi Robin Hood na tana ekoi gi se kano gi matang da koi aspa gi matang da ko koi gi chitrajan koi gi thoina pon thapi gi da pramani ko adana sugumba lamyan ba adugumba ga sagi satra gi leader mayama satra mayama ekoi laiwa graba mayam sung lamyan mayam je koi na hori ba satra sing gi khunai da satra sing da adugumba mahi masing tamjari basing gi marak ta su sugumba inot nama sugumba thongna ama ekoi tu na jamina da ba da ba ta ka andum oi haitare ko duna tangkak nai na hingma pusigi manungda ekoi yehu tam da ba yade then laiba ki khanda ba su yade then miyam gi thong to su yade ha ba dugumba kholom ga loina na haitare ko satra ngai life ta thengna struggle ji different part amani ko aduna isagi ahalamani mai pa ichi naw mayam mana kare haini isa chauraga isa phami ora kan da sagi ma pa nuai ni khanjaba mayam ko adugi martu di da machagi adi kumai yang jaraga masana mama pa basing nungai henbi gani hai asa amada leramba mama pa singi asa thengkhang nai na lebak ki issue ka yada aduguma masa sing duna heng phami ora kan da mama pa nungai henbi gani khalamba asa do lebak ki damak niyam ki damak thawai tha ki dana mama pa gi khanjaba asa kai family mayam yaw do sunati hai ta ko ana sungu mayam ji koina sai ka hai ni yam kup na yema masange ojara ki shoko duna horiba satra khunai sing ji da afaba mayon afaba thongna afaba mahiroi ma oina nabagi dama ekoi haugraba jukum lamya mayam ji takak nai ba wari paring na ko ekoi amuhanna
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯅꯩꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯐꯝ ꯆꯪꯉꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ